My people, my people, make una come hear wetin don happen. Agadina Y Baby, her former friend, Noelia Njuibo, she don come outside come talk how Agadina Y Baby send seven attack for her. The time wey she dey prego prego, una go hear everything. Even Queen May, the thing wey Queen May put mouth talk concerning Noelia, her new baby, our beautiful royal Queen May don come outside. As Noelia just born, una go see how our Queen May, wetin she do. My people, this matter, e good to talk am. E good to open fowl nyash. Even though breeze blow or breeze no blow, na to open fowl nyash. According to the information, if una know, una go know say back in the days, well, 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 Noelia and Agadina Y Baby, they used to be good friends. Agadina Y Baby use her hand chase away friends like Noelia. Noelia dump Judy Austin for her own mental health and also for how finally she come realize the kind of person wey Agadina Y Baby be. My people, my people, make una dey hear wetin dey happen. They don come outside come talk say the time when Noelia and Agadina Y Baby be friends, Agadina Y Baby dey lie Noelia. Im dey tell Noelia say Yul Edochie, im wan leave Queen May because im think say Yul Edochie na better person. And then again, they said Noelia come dey tell Judy Austin that time o, say even though Yul Edochie wan leave im wife, you no suppose to be the person wey go dey talk this kind of thing. They say one thing led to the other. Na im Noelia come comot im hand the side wey Judy Austin dey. First of all, they said Noelia was complaining that time say everything wey she dey put her hand, the things no dey work. But she no wan accept say na person like Judy Austin wey dey close to am, na im fit dey cause things like this for her side. My people, my people, una go understand say Noelia dey this pregnant, she no come outside too much until when she born finish, until when she hold her pikin for hand. Reasons, they said, na people like Agadina Y Baby made Noelia to make sure say until when she hold her pikin for hand, she no go let nothing, anybody at all, unless you dey for her closer circle, to know say she dey prego prego. Agadina Y Baby don cause so many things, they said, for Noelia. But Noelia now, she don come outside come talk. My people, this one strong. Like una dey see this woman like this, she is an actress, Nollywood actress for that matter. And Yul Edochie know am very well. Agadina Y Baby, Noelia open mouth talk say seven attack, strong ones wey she witness the time wey she dey prego prego. And in all of them, she said she dey see Agadina Y Baby dey wear white cloth from up to down. The last one, she bin wear one red cloth. She don talk so many things, my people. IG dey on fire. IG, she say na now wey she go talk because she don finally hold her pikin for hand. Na now wey she go talk because she don born. So now she go talk everything. My people, when una dey see people dey comot hand the side wey Agadina Y Baby dey, no be say dem just dey do am because dem, na the person in her, na the kind of human being wey she be, na the place wey she dey put her hand, na how she no like people their good. Na only she dey like make she dey go take or have things that are good in her side. That is why, if una notice, no good thing sef dey come for Judy Austin side. No good thing dey come for her side. Even the Yul Edochie wey she think say she collect, when she say na her highest trophy, una don see how Yul dey. You guys should go and compare a picture of last 5 years and Yul Edochie's picture now. The difference is drastic. The difference is clear. Yul Edochie, e don dey into the mud. Agadina Y Baby don make sure say Yul Edochie enter into the mud. And no be only that, they said the time when Noelia come dey talk say im come know say Judy Austin, Queen May took the best decision so far. Make una dey hear o. Leaving Yul Edochie in the arms of Judy Austin. Na the time wey she ma, she dey pregnant of 6 months. She say na for her dining room o, na so dem talk o, as dem bring am, my people, they said na day wey she take just nap. It was a nap when Agadina Y Baby come in front of her, telling her that, "You see this pikin, you no go born am." Why? Agadina Y Baby, zukwanike. That's why Queen May don come outside. Una go see wetin Queen May do. Una go see am. Make I show una right now. Agadina Y Baby, zukwanike. Yul Edochie, E no be anything, trophy, no. E no be even the one wey people dem dey like before. Im don come down. In quality, in everything don come down. You sef suppose to know say you no carry anything for hand wey Yul Edochie dey. My people, my people, this one na helele, this one shock. Una dey see this our actress here, Noelia. If you know, you go know. Say Noelia, she be person wey she dey talk to Judy Austin before. Dem dey get rapport. Why she just dump am? Na because of wetin wey she come dey see. My people, please, I dey beg una, make una congratulate Noelia. It's not easy. It's a baby boy wey she get. As she born am, hold am for hand, na im dem come ask am question wey she come dey talk. One thing led to the other. She come dey talk wetin wey Judy Austin do. She said Queen May took the best decision so far. Say right from day one, she no agree make dem number her. She no even say, "Okay, make I try how that polygamy go be." No, no, no. Dem say Noelia don talk am say is the best decision so far wey Queen May take. Because Judy Austin, Noelia open mouth talk say she see am, but she was not wanting to come outside because she dey in condition, she dey pregnant, she no wan dey come outside. You no know wetin you go talk now, other one go come. She just dey hold on to her God until when she come born. My people, my people, yawa don gas. If una see Judy Austin for road, make una no follow am o. This woman no be human being. Agadi na our baby. Her heart dey for back. Her mind no go touch ground. Laye. When we say no go touch ground, we say e no go touch ground. My people, please, una see beautiful pikin wey mama carry. Na im Agadi na our baby. Because of say Yul Edochie no fit fly am outside, because of say she no go ever born any pikin for abroad, that is why bad belle, obi mgbawa dey do am. My people, my people, this one na im dem say Noelia come outside o. She talk so many things. Say, ha, my people. She even said Queen May, nothing wey Judy Austin go do wey go touch Queen May. To God be the glory. Noelia talk am. Say because Judy Austin hand don stain well well, her hand don stain. So things wey she dey do, if your hand clean, e no go touch you. That is why she said she was able to defeat her for that seven time wey she see am for her dream, wey she dey attack Noelia. Imagine woman wey dey prego prego, and na you come outside. The last time we checked, when you talk say God deliver you from this and that, when you wan born your pikin, then again you get mind to dey attack another woman wey dey prego prego. My people, this one make una know say Agadi na our baby. My people, anyway, like I said, make I show una wetin wey Queen May go talk drop for Noelia side, because Queen May, she is a woman of gold, a special woman. Woman wey every person go like get a friend like Queen May by her side. I am telling you. After much more, Queen May come drop Noelia. As our beautiful royal Queen May come congratulate Noelia, beautiful heart emoji. Another person come say, who else noticed the baby is half caste? But make una read wetin wey this other person come talk. Im come talk say, God Almighty saved you, not Jesus. I am a Muslim and I love and believe Jesus. I, the messenger of God. So please give the credit to our creator. Congratulations, sis. Una hear? Make Noelia give the credit. Wetin wey Agadi na our baby do, na God save am. My people, I don see am. No be me dey talk. Make e no be as if maybe na only me dey come dey talk am, dey talk am, dey talk am. Make Noelia give the credit for God wey save am from all the seven attacks wey she come outside come talk say Agadi na our baby come dey follow am, dey try to bring her down, dey try make her baby comot, unto say make her belle comot. But God was so nice and kind and saved her. Make una see, everything don dey here. They don write am. Many things dey wey dem say Noelia open mouth talk. My people, IG dey on fire. Noelia, she don open mouth talk everything, how the thing happen, how Agadi na our baby do everything. My people, make una know say when Queen May say she no wan dey counted, she get why. She know why. Polygamy has never been a walk in the park. My people, with this one, una go know say Queen May, she remains the leading queen, the special queen, the loved queen. One more time, please, make we congratulate Noelia. Because as they talk, na God save am from Agadi na baby o. Na God save am. One more time, Congratulations, Noelia. With this, I go draw my curtains here. I go rest my case. Na Jesse Queen be this. Thank you so much. Make una like, make una share, and also make una subscribe. Thank you, my people.